Makan tadi mah jago lah. Tadi jalan tu makan je lah, wak tu beko jago ni. Awak makan lu. Ajo manga jo ko. Lah, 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 lah. Iko pagi-pagi tu lah mangaya-ngaya. Mau bilang makan lah, kan? Lah, sahur lah lu. Sahur, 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 sahur. Ndak mimpi mak ko. Mimpi baa makan sahur? Lah, mimpi makan sahur. Jam 9 hari. Baa kok ndak bajagoan mamak tadi? Ndak bajagoan, Mak. Iyo, iyo, cek Mak. Ndak ado lai dijago, Mak. Ndak ado. Tadi pakai alarm ndak? Itu, Pak. Itu, Pak. Ni sah tu, Mak, tu. Males lah, lai. Ah, itulah, Lamiak tu tadi jago-jagoan, cak pakai laram, iyo laram. Amak mah, cak mak lah bagai, ya. Iko lah jago-jagoan, jago lah, Mak, jago lah, Mak, jago lah, Mak, duduak, Mak, gitu ah. Amak, awak lah biasonyo jago jam 3 lah. Iyalah, lah. Awak lah picayo lo. Jadi, bajagoan kami tadi tu. Bajagoan, Mak. Nah, itulah. Ah, jan dikecek-kecek lo, kurang maso amak ndak poso. Lah, ko namonyo talonsong ko mah. Yo, ko ndak sangajo ko doh. Lah. Iyo. Marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan. Marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan. Marhaban ya Ramadan, marhaban ya. Angin ini. Miak. Oke lah. Ah, jam bara hari ko? Lamo lai? 11. Deh. 11. Tunggu dulu lah. 11, satu, duo, tigo, ampek, limo, anam. 7 jam lai. Deh. Mano angek, ah? Den tadi dikecek kami, ah. Ndak jago den, dah. Ah, den picayo ka amak mah. Jam 3 jago. Yo, kamanakan tu apo salah awak didurui dah, iyo saketek ka dah baa tu dak. Tapi ko Miak. Hah? Awak kan dak poso doh. Hah? Urang kan dak ado latihan awak. Urang. Kan awak baduo sajo jo. Iyo. Miak. Di ma ado banda rakik ko, Miak? Trik e, baa supayo urang dak tahu awak poso, baa. Tapi lah kecek tadi mah, katiko awak salah makan tadi. Oh, iyo, iyo. Awak bae cak lamah. Cak lah, iyo. Ah, cucu nan jadi urang. Oh, urang, awak di lalu deh, awak tibo yo. Ah, lalu. Oh, Mitam. Baa ko? Poso. Latiah lawan poso awak. Oh. Lai sahur malam? Yo. Oh, pasti latiah bana nyo. Itulah. Tapi tetap samangaik kan? Oh, samangaik. Tetap kuaik kan? Kuaik. Boleh tu. Ah, tu kan kalau cowok, tu kalau cewek, kalau cewek tanyo, kita cewek dia. Yo. Ah, tegar lu, Miak, tegar lu. Tegar, tegar. Miak. Dia. Puasa ya? Puasa dia. Nggak makan sahur tadi malam? Oh, enggak. Melawan puasanya? Iya. Tapi tetap kuat. Oh, beriman ya? Ya, beriman. Kalau tidak, walaupun nggak makan sahur ya? Iya, tetap semangat. Tapi kok abang kayak nafsu gitu, kayak merangsang gitu. Semangat, ya. Ah, di mode itu, Miak. Oh, itu kalau rupa. Ah, iyo. Kapalo ko patah-patah saketek. Layu-layuan, eh. Bia yakin. Ah, yakin lah. Urang puaso, eh. Kalau itu kan ibo urang daging, pabukoan kuat. Oh, iyo. Tampek ambo lah buko, tampek ambo lah buko. Iyo. Ah, tapi urang ndak lalu dah. Hah? Urang ndak lalu dah. Memang lalu urang dicari lalu. Biaso lah. Kalau basobok, kalau seandainya basobok urang, oh, itu latihan. Oh, itu latihan. Ah, itu. Lah, cari banda lu lah. Iyo, jadi petadu lah. Syuah, syuah, hei. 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 Syuah, syuah. Talok jalan tu. Kau nak kat taduah, ha, batis kau lah. Iyo, babayo dak. Kalau urang puaso ko babayo latiah, eh. Ari gai malam, eh, lamo so, eh. Sabana beko, Mamiak. Awak salah. Baa salah? Harusnyo awak ndak puaso ko mah. Yo ngaku se awak ndak puaso, harus kena mandok an, gai. Eh, tapi malu jo kanakan. Ah, awak banyak kanakan. Yo. Banyak dunsanak. Ndak mungkin lo tungkek ka mambaok rabah. Ah, harus awak ka contoh. Ah, ka contoh ka pai tampek batanyo, ka pulang bakeh babarito, kecek urang ko, eh. Maambiak contoh ka nan sudah, maambiak buah ka nan manang. Kalau mamaknyo ndak puaso, kan ndak puaso lo doh. Ciek, duo, tigo, ampek. Abang lah bara? Abang, ciek, tigo, limo. Abang tu salah barituang. Sesudah satu tu, duo. Duo. Sudah tigo tu, ampek. Ampek. Berarti puaso Abang tigo nyo, Nek? Abang kicuah-kicuah amak samo Jo Lemek, eh. Iyo, jan kecek an ka Jo Lemek, Nek. Yo kawan mah. Sama, kalau pernah pas Nek, diagiah pitih 100, dibaliannyo baju baru, dibaliannyo sarawa baru, sepatu baru, HP baru. HP baru apo, Nek? HP baru diserang kawan, Nek. Abang mah, Nek, kalau dek Jo Lemek mah, nyo baliannyo candua, martabak, goreng. Banyak lah. Tu ndak bali baju baru abang dah? Ndak, abang ndak bali baju baru doh. Kecek Jo Lemek. Kalau ado baju lamo, rancaklah baju lamo pado baju baru lai nyo. Eh, bela abang mah. Pokok bela abang. Hari rayo tu pakai baju baru, sepatu baru, sarawa baru, ndak baju lamo doh, baju usang. Monik yang bela nak. Ba tu? HP baru, baru basalang. Mak Itam, baco. Ajo Lamiak, gilo. Bang. Sapo ge lah kami nan puaso, wah. Oh, tu, ini. Puaso. Eh, latiah bana. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, duduaklah. Puaso, eh. Lek, lek ni puaso. Awak puaso lah. Tu segar bantuak ini. Kalau awak puaso, yo, dek tu. Ndak bapikian bana doh. Kalau awak tu tetap semangat. Pai ka ma, Niang? Ndak doh, ka ateh. Ko dari ma ko, Mak Mitam? Hah? Dari ma Mitam tadi ko? Jauah kami bajalan. Tinggi bukik lah kami daki. Ah, tu lah. Jurang jo dulah lah kami turuni. Astaga! Iko manga, awak batanyo nyo. Ambo dek tu, jauah kami dari Padang Panjang sampai ka Padang. Dari Padang Panjang bajalan kamari? Bajalan! Weh, tu, tapi puaso, Mak? Itulah. Puaso tu jan dikambiang hitamkan. Kuaik tu? Kuaik lah, nak miak. Yo, apo lo? Bajalan. Urang dulu, nabi-nabi dulu, baa nyo tu manjalankan puaso tu. Paneh badanggang di tanah Arab tu, tu mah. Nyo puaso ini? Puaso tadi nyo. Yo. Ipo lai awak negara lah merdeka, ko paneh bisa balunduang awak. Bisa. Ha, urang ge banyak basik kini ko. Kuaik Mitam samo Jo Lamiak yo? Kuaik, dung. Lai sahur malam? Sahur tu yo lewat kami. Oh, sahur indak doh? Tapi ndak ngaruh dek kami sahur tu, tu doh. Kami tetap kuaik, eh. Tapi kalau kini agak Paniang? Yo, agak taraso saketek. Yo, balon nak jauah mah, bara kilometer dari Padang Panjang kamari tu. Yo, tapi Mitam, Jo Lamiak, ado lo urang ko nyo ndak puaso, tapi bantuak-bantuak labiah lo pado urang puaso. Kami ndak ado baitu dah. Kalau pernah kami baitu, ndak ado baitu tu. Kami ko memang lamah, kami memang yo karano ndak makan sahur. Kami, ah. Yo. Tapi bukan tu cak lain mah. Ndak puaso. Ah. Ni kadang-kadang mah, inyo ndak puaso doh. Ah, galagak model urang puaso, malahan tu mah Mitam, Jo Lamiak. Urang nan bantuak tu panek balabiah lo pado urang puaso lai tu. Itu urang kami ndak ado baitu. Kami ko memang faktor, memang faktor. Kami memang yo latiah. Latiah. Ndak ado ngicuah. Ndak ado ngicuah-ngicuah. Oh, ndak ado ngicuah doh. Tapi kebanyakan urang model tu Mitam tu. Iyo, kebanyakan kami kan ndak ado. Kan ndak kami. Iyo, ndak. Mitam lah, Jo Lamiak deh. Latiah. Latiah bana kini. Latiah, eh? Malawan pas Mitam ko. Kalau malawan, eh, dilawan lo. Indak malawan bakasuik, eh. Karano batu panek, latiah badan. Yo, latiah badan. Latiah. Tapi kami ko kan tamasuak urang yang, itu kan cobaan dalam puaso ini, ya. Iyolah. Ah, itu hawa dan, awak mangendalikan hawa dan nafsu. Urang jalan-jalan surang, indak babaok ke mak paja. Indak, indak, kan mambali pabukoan. Oh. Masih surang je baru rumah. Masih, samo ajo lah, Miak, ya. Itulah. Tam. Ah, tapi itulah, Niang. Kalau iyo, Niang bako, eh. Ndak baa di labiahan tu kami baduo, tampek oniang kami buko, Wak. Ndak baa doh, berbagi. Kali tahan sampai sore puaso ko. Oh, insya Allah. Biaso kalau musafir ko kan banyak, ko kan. Tapi, Niang, ko kami ndak bakandak ko deh. Tu kan kecek urang mah. Apabila seseorang itu membukakan orang yang sedang berpuasa, ya, itu pahalanya berlipat ganda. Nah, kami ndak ado minta doh. Minta doh. Minta. Cuman kami manyampaikan. Manyampaikan. Kami ndak ado minta doh. Jadi, inti kalau awak magiah urang untuak babuko, oh, pahalo banyak. Banyak. Ah, tapi kami ndak minta doh, dan tidak mengurangi pahala orang yang dalam menjalankan puasa. Nah, kami nyampaikan. Ya. Kemudian, kalau dapek nak, Niang, yang kau dapek bisa mambari pahala tu mah. Cukuikan es tomat, es teler, sagalo jus-jus tu ah. Oh, yo. Takjil, takjil, eh, main. Ini yang segar-segar. Jus tomat, yo, jus pokat, yo, jus mangga, jus tu kau dapek limo. Yo. Ah, sudah tu kau dapek ado kolak durian, yo, kolak pisang. Indak, iko ko baa ko macam pasan bali babuko mangirim. Indak, indak, indak. Itu kan manyampai. Itu kan manyampai. Kok dapek, kok dapek. Nah, sasudah itu ndak. Sudah makan. Kopi taguah, eh, Mek, ah. Nak teh taguah. Ah, awak kopi doh, ah. Ah, itu. Kok gigi Mek tu balado deh. Makan sahur. Hah? Siap makan sahur tadi. Iyo, kami makan sahur. Iyolah, latiah bana. Iyo tu, iyo, ambo paso bana deh. Kami ka solat lu, Niang. Ah, iyolah, ambo pai apo lu? Eh, labiah, Niang, ya? Ah, jadi, insyaallah. Ndak, kami nyampaian, kami nyampaian. Iyo, kan ndak bapaso doh. Ndak, ndak, kami nyampaian. Kalau indak pun kan ndak apa. Tapi pahalo lipek ganda. Lipek ganda, iyo. Ah, cubolah kalau udah labiahan kau agak duo. Eh, sampai ciek surang lah, nak. Itu terserah juga. Ah, iyo. Itu urang ka magiah. Ado lah. Kasih Niang, ya. Ado, samo lah, ambo pamit. Oke. Eta. Yo, Niang. Ah, jalan. Assalamualaikum. Salam. Lai ndak tahu inyo dah. Hah? Lai main tengok tadi dah. Eh, hah? Inyo tapi sabuik tadi lah. Inyo nyampai urang sinan tu, indak awak ka singguang doh. Inyo ndak manyingguang awak. Ndak, ndak awak ka singguang. Tanang lah. Kami ya. Yo, awak pandang ko nak talok lah. Kata main. Ayo, minum lagi. Nampak lah urang. Kalau di rumah kan ado si Topel samo si Monik mah. Itu ka ma lo minum, kalau minum tapi jalan ko nampak urang. Cari banda lah, Mek. Haji Banda tu minum. Minum lah. Eh, sakik paruik ko. Ndak ado baa ge doh, kalau saketek ndak baa, kalau banyak yo, kalau minum sadorong tu yo sakik paruiknyo. Nah. Di ma Banda? Buku tu, tu ah. Banda kali mo. Tu dia ndak baa. Ah, itu lah. Dia calian urang deh. Jadi, jadi. Itu nampak urang. Oke lah. Puasa, puasa. Sebulan penuh puasa. Puasa, puasa. Menahanlah syahwat. Puasa, puasa. Angguhlah rasa. Ambil lah, ambil lah. Puasa, puasa. Walau sahur jam 8. Sudah. Mah, sudah. Boleh. Puasa, puasa. Walaupun kami ndak makan sahur. Sahurnya jam 8 pagi. Puasa, puasa. Puasa, puasa. Walaupun urang kami kicaan. Puasa, puasa. Urang mah dikicik-kicik. Puasa, puasa. Kita diwajibkan berpuasa. Puasa, puasa. Kalau indak, awak badosa. Tapi walah sawih ah. Yo lah, ko tadi. Iyo, tapi walah sawih aja ah. Aduh, kadai buka lah. Kadai. Ah, tu, kadai tu. Eh, puaso urang baduo tadi ko. Eh, ragu ni. Ku semangat bana. Tiok wak mangecek, mangecek urang. Dak wak doh, dak wak doh. Santai. Jelamiak Mak Itam ko nak baiak mande ko. Pak. Pak, kadai miak. Pilih ujuang lah. Hah? Pilih ujuang lah. Sinan tu ado lah. Tu ado lah. Ma nan rancak? Hah? Ma nan rancak? Ah, tu di galangang tu lah. Nan indak nampak urang lah. Iyo, capek lah tu lah. Galangang lah. Urang kadai. Langsung pasan. Dek. Oi. Eh, Apo? Preman. Apo? Jaleh-jaleh lah mangecek tu, ah. TS. Ah, TS. Ndak puaso doh. Pasan TS nyo pulo. Kami puaso dak? Puaso, iyo. Tu manga pasan TS? Kami lupo. Lupo. Eh, badoso kalian ko mah, ndak puaso nyo doh. Etek badoso lo mah. Manga Etek badoso? Lah jaleh urang puaso, kadai tutuik yo. Tek cari pitih, Etek buka kadai Eteknyo. Itu ambiaklah kami teh manih, guys. Ambiak teh manih, guys. Capek ambiak. Capek lah, yo pitih ndak? Capek ambiak lah. Itu pitih tadi kerja. Pitih ambiak, eh. Dah pado tamalu, Wak. Iyo. Ndak usah minum siko lai. Lah, lah, lah. Pado Rio deh kecek tu. Hah? Caliak urang kampuang. Oh, iyo, iyo, malu, Wak. Ah, ndak jadi bali teh es tadi doh. Gulonyo babali baru, ha. Baru Etek buekan baru, oi.